Bundanya nih udah mau jalan ke masjid. Ini banjir, tapi di sini tidak ada yang mau ke masjid, nggak banjir. Tuh. Ini menuju masjid. Mobil-mobil sudah ngetem. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. OTW masjid, sebentar lagi sampai masjidnya. Bunda sendirian jalan kaki, karena walaupun diantarin pakai motor juga nggak bisa ya. Oh, nah bunda lagi batuk pilek. Oke, bye bye, assalamualaikum, jangan lupa bahagia, tetap semangat, selamat menjalankan ibadah puasa Ramadan hari kedua. Oke, bye bye, assalamualaikum, love you.